Bien, bonjour à tous. Nous sommes aujourd'hui au bord de l'Amblève. Comme vous pouvez peut-être le constater, l'eau est très haute, le courant très fort. L'eau est très brune, voire chocolat. La température de l'eau, je viens de la prendre avec mon dipper, elle est de 8 degrés à peu près. La température de l'air, 4 degrés. Une température normale pour une pêche d'hiver. Voilà, j'ai lancé mes feeders à la limite du calme et du courant. Normalement, ce sont des conditions assez bonnes en hiver quand l'eau est comme ça, très très haute. Les poissons ont tendance à se réfugier dans les calmes. Voilà. Voilà un poisson. Donc je l'ai vu, c'était un petit barbeau. Voilà mon amorce pour le barbeau aujourd'hui. Je vous l'ai déjà présenté dans une vidéo ultérieure. Un feeder de 90 grammes. Pelé avec un maïs, un faux maïs. Pelé à l'ibut.
le rendre un peu plus présentable. Voilà. Un barbeau de Noël. Un beau petit barbeau. Ouais. Pas si petit que ça. À peu près 2 kilos. Ça fait du bien un peu de soleil. Ça réchauffe un petit peu. Le problème, c'est comme il est face à moi, c'est difficile d'avoir la pointe de mes cannes. Là, j'essaye avec un Robin Red 15 mm. J'essaye de changer l'èche pour voir si j'ai pas plus de chance d'avoir une touche. Bien voilà, ça fait maintenant exactement 3h30 que je pêche. J'aurais décroché tout d'abord un barbeau, après 15 minutes de pêche. Puis après 1 heure, j'ai pris un barbeau. Et depuis lors, je n'ai plus eu la moindre touche. Ça arrive, ce sont des journées comme ça, où on a parfois du poisson très vite, et puis on attend. Mais la journée, pour moi, est réussie, de toute façon. Voilà. À une prochaine fois, au bord de l'eau. Portez-vous bien.